Сахасыр информационный берени көрөгөт бучаска. Республика улустаргар быйыл өтөр бәлетеметах сылас күхін болла. Сунтар кересте қайыстыватын үлете ары чапчаэте саңа оборудование кәлен бет көмілек болла. Мастардығы андойду тағы чемпионатыгар отут сетте дойду күттарын білдерді. Салас күнжіл турарынан жоқуыскай аллары бәсте қайысқанан білген үс паром хыджыр. Сабағалағын бұғытынан бұл субботыға дере аяндықтыра. Оны тағынан сүрбетче салғын ұлбоқты ақсуудына сырды кемге жону тағар. Отын республика лустыргар бұйыл өтір бәлетеметақ сылас күйін болла. Ордук бүлі бөлеху лустырга білген ортотынан 2 ағыз крадыстымны тұрар, нүрбол ұхуғар бұ күндергі күнігін 1-4 крадыс сылас түйінін мұңытан 4 крадысқа дейтімдер. Аспы түрөбілдерге қыраты қардабытыр әрі төттірі рерді. Сахаларга кыңгы хонук жыл быт буй 14 күнөттөн агылдан сагаланмыта. Ола бетер кыңгы көктөмүппет лоп курдук 16 күнө. Нюрбага быйыл күхүнө ухан хаарды кыралан түстөгүнө күнүхүн ириэрен сир хараннан көрөнсүдөр. Манны кухун күхүн салган амбарарын туунан жон арасан алах. Ажылды кынада эрине хамми ириэрен мотомурдан көктөлөрдү. Калтыбызды. Мотоман турар ишвей боллады. Мен хана бар. Оны бары тол идеялар ийнөлөр боллактан деп алып деме фуан болар. Урукку жылларга холо токко манны кухун күхүн өтөрүнөн болбатага ден агам састактыр кепсилер. Быйыл агонус хары көрүктөмөт кыржага сучуутал кырай берет айтчы Николай Мартынов көрсөн сәргестибит. Кини өй дүрүнөн арай улахан сылыы 1967 сыллакка болбут. Кыхын кемигер келбит тоңорбут эрери алтыны сүрбө биеттен ардан улахан эрери таксыбыт. Оттан кеники сылларга 1969 сыллакка хэми лаппа сылас күхүн белетеммит. Аны бүтө хек ичиге сыл ағыхуан ағысылға бол бұта. Олонны бігіге дие бітін аңа бітірен мәджет. Аға дие акиры әрі хүдді бұт. Түннік та аң тағы жоғы бұттары деді. Балтылыры мұн ол орды. Нәтіге хедік деді. Ол күнан баран дуақ. Бұманны кечіге хэн орта температура бар бұл уақса дейлер арағы күрдік бұғылақ. Жәкі хүн тымнытынан бұтырыптыған адаты құда дие бәккен. Бүтіхік алтмантан таққа кір алыс бол бұсыла тоғуан түйе сыл көте. Үтік кіржағыз Николай Николаевич тәрінен ханы жылар дәлі әбіті 1900 бөхін сәтті сылла қабілет әміте біт. Балаған ұйын 9 күніттен қардан күхін әрді кәлбіт. Ағам састақ қырайы өрті әтчі, олар әнманны қары суық ұғын күхін бол бұтын өтірінен өйді әбет. Бұ бүтін аңды өйдіға климат сылыйтын төрі өтеме болын сөптен сабағалыр. Отар отағы ұру дөйді оларға мен қарты өтті. Күтайға мен тұмны бұғы болады. Жау, қаллағын бәті білен тұрыра болын өтіні. Әддеттен олыс барғалыр ұға. Әді бұлырғаттан өгес, бұманны қылый бүтін есті әр тұмны еділдер. Және ғынлағаны тұтуақта дие бәккен. Қарақта көрір әддіқ біне мұтықты түйірінен. Қатын хабиддаға хақдар ерінан кехі бұхара ачы уанна тиін бұйыл олағы бүйі ұялам мүтіхі. Масчы ұпчалығар, олан жатымның болары болы дейлдер. Үйтін тің ұлы айылға қота мей білер үй. Күхіңі жыл бұт номну ағылын аны Николаға дер өссе күйістен тақсы қонуқ бар. Онын түхеді ұхын сылас күхіңі күндер тұрдалар, сақа жыны күхін олықты оқтық келен хейдәхі кәме көлге лімнәхін сағыланарын долгуе кетәхір. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Жокускайга кафе бұғытынан арылы бұт олар әрі ағы ұтаға тұлыр сердері қайда қағайатыр тұғынан кәпсеттілер. Бұ қалға кәнеке кәміне сұттыр қаян қорыт үгіс олықты ағыттан үңсі керер болла, терен тұрар сұты ба проғы жүлліхеге предпринимателілер, әпшественниктар, депутаттыр, онына бұра баран ғачылыр органдар бәрістевителер кіттістілер. Бүгінгі күнге кен қораққа 236 мағағын, онына жона ғыр 6-15 сірі ағы ұтаға тұлыр көңілләк, оттан балаған айдағы көддірінен арыға тұлыр кафе ден аттанар бейін төттерілді ағылыр. 300 метрін бұл ұсқолаттан, десаттарттан тұғын арастайынтың латынарам берді әпітіне. Этилжа кафелер ол тұққа ирдебілгі әме кенлер онтан тақалыға көхәлләлер. Ол ең ұлжа кафе әл бей тұрбатын нада тігір, мәхана бар әті әті үді ақ ұрынақ қолуыра. Білген бұл 6-10 метр
6 метра, он на те туннан ден, по пути исследования ден, олата, бо ханан сибитопорнан турур болдагана, бо сулнынгэ турарэрэрэ, магахын кэян бо расстояния капсабата. Арча жетин сөргүтөрүлө барар. Бу күн бахар таксыбытын кенне 2 неделенен тута чөлүгөр түһери сагламыда. Бүгүнкү туругунан үлө сүрүнө бүтөнөрөр, улахан тымны түһелигине түмүктүр сорук турар. Буга колуян 2 неделенен бүтөрөх бүтөн тутаачылары теллер. Ончогунунан тас контурун бүтөрөмөт уже игер слаз берен, игер үлөнө идек такпыт. Таанагы материал бут бартын сыкка краскалынан келен билген сайылдында гана общий окончательный уже көрүнгө бар булуктак. Анан ончогунунан 2 неделе текурдунан барта тас өттү үлөтө бүтүйөгө. Аны исүлөтер хагылыкпыт. Исүлөтер эме үлөлбөк. Анан ноябрь бүтөдлө бүтөрөр бааналакпыт. Сахам сире сүрбе бири суяга хамсахын итинене хил 2019 жылга кандык улуска социалдык объекттер тутулдук тахтара чопчуланна. Нурут көхүнөн үлөнү ытарга сүрбе үсулу соруктанан саяпканы тутуу министерстве теркилдер бите. Туста камыгыя анын 119 тутуу брайыгын сметатын онтон датын документин ырытта үтүө жала хамсахынга кыттыган районлук тахтырдык эдер специалисттерге офсет жени тутар багалактар манетеңе культура объекттерин үлөгө килдирерге бланылдар. Онтон саңа хуяннары тутуу биткен 19 саяпка килди. Раз критерийдер балдар кол бура проектный сметалык документация тоңолуп булуктах, экспертизанын барбы булуктах, бәйлерин бюджеттерге софинансирование көрбөй булуктахтар. Хил бюджетке болганы пока бу билинги проектке эти хаңа объекттерге үп качы жок. Бу урку билин тутулда турган объекттерге үп качы бар. 204 миллион бар. Онна бу билинги бу комиссия үлөтүн төмөнгөн эби үп катчы күдүргө беге тох оорот олук оорот Республикага биллер киресте кайыстыбатыгар быйылгы кыстыкка кахайын ден саңа агрегат келен туханылынырыр. Абраллах Тарел Үлеттин онна кыстык хамытын Ольга Захарова көрдөхтө. Урут трактор киллер бүтүрулуна хотун үлеттер сүйүнөн унакка атыр жагынан түңөтөллөрү. Ол төһөлөк сыраны сылбаны биремени ыларын тустактар чүгэддик билерлер. Быйыл Крестяк кооперативи Новосибирскайтан саңа агрегат келен үлө букатын тепчээте. Улухан хотунга 200 туруктак, 206 он 200 турар. Онна 100 пехонча кырат объекттер. Ики тыгынчатын така тонна хилестек бит. Оннотон оппут быйыл кыгына васкыстатын тиектек. Ди хозяин ден арыздашы келеринен үвестен ити лоха котон мутуар кон мушкаларын билимнеп бит. Кычаталан онна пайылна пайылкаларын мола эсеттеу килдеттен бир. Инденгенен ити хан арыздашы келен аяккалар бут эремие үлелелегер чепчети. Кахайын келергер кирестяктар анан белемденбиттер. Быйыл көрөмөңгө барытын учуаттабыттар. Эбитин уаттары сырдан устар белекпит анбастан анал сырдатар терилде туттубатыбыт. Комплекске столовой кытта бар. Сарсыаддатын катыытыттан сылжаргынник сыттар атын да сүөхүлэхиттере себеске кемине ага куддук бит да күн токтобула суок босхо беттилер. Маннык условия терилер болан үлөм тахарылак дир үлө жороя Владимир Михайлов. 200 нактура бу ходоңго. Хүс мына көрөбүткен биянны үбүт үбүт элбак менен холобору уруп болганы муңутан 100 килегир боллахын 400 килени үбүт би бабит иткен кирген менен 19 килегис текилени үбүт онтан ынра атын даякылары ме хатчы алтылы килени үбүтлер ота бу үбүт мына элбак анан булахан нагар баппыт этеңге кыстан дагыстап жесе элбай Кирестяктарга үтүү кыстык сагаламытын тоолан эрделен төрөбүт айдара ден сүрөктөмүт бастакын ирей котон устун сүйрөн бакыл жыйда Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Радамир Сергеев, Саха телевидениете сунтар. Татылуун эгиде олоктоого Егор Марков быйыл кустары кыстыдар саналак. Кени хөптө кагылык уну уубар болгона кустымныны тулуяр кыктак тен бүгөрөллөх. Кар теплице онны кус. Бастан ута кии үйгер ситимни оқсубат жикти көстүйте. Теплицени өңөйөн күн солото суық суына матырғы сылчар көгіттері көрін же итаға яғын. Егор Марковка са субая тұғылаға тұр көгіттері ағылын білікте біл. Жекей кустары Егор жияға өреп біт өсі саз кустуырғыр мәңе бұғытынан тұтты бұд. Хем бір өрі таған. Бәғар мүндік атағаттан байан, көлге олырдыр гына, ыңырарын күрдік гына, әдіптен
bu kuna tarana olurur bolar. Qolbura hağa tahardaqına. Onnuk kemge kinengir batqayan. Olena dittin huyan taran gölgel baxtırtınaran. Açona bidde kine rahran uje kemek allana betengir bolar. İye köğün uonca sımıtı battabıtıttan birin yere taharın ühü bolbut kustarge ebi biyehi atılhan bilegin üs atır bes tığı kus bolbuttar. Tınlıktan, kartan kakkalır uonna sürüne uların tonguro soğuktağ teplitselerin Igor Sotoru karınan bürüyen sılı tığıktağ. Tahamı glavne u tomat bolana olata temperatura şöyden, optimalne den olar. Sottağ. Günge bide kalanın bahatağımda kalanız? Günge aha bide hatavun, asırdaya. Bilgin karmanan onun kursa hirastarı degen. Igor Markov kustara etenge kıstılargar erellech bu qolanuta tabullan qığın ustata keten körün salgıdağanı kuhu qahıydige ılsar bege sanalah. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Мастардыгыдыгар андыйды үхүс чемпионатыгар 30 сетте дойду кыттырын билдерде. Бөдөнгөрөхтө хесетине сүрбө 2 сүрбө 6 күндөргөр жокускайга ыдылдыр. Спортсмендер сетте биегинен алоксуу токтора, устужондор офсайдергар онна гостиницаларга. Манистерге көрөхтө хекемигер андыйды тагына учнай практическая конференция болууга. Стадиондан андыйдага үхүс төгөлүн ыдылдар чемпионатыгар билимини булан бетинен баранер. Аяк дойду үсө билет кирдүү дилер онда спонсордан кытта өтөчүс болоктарына бүгүндөргө мебилдеринер кыттачык командага саны бийге билдиктер. Из жылы министерстветтин спортсмен үлөхөттөрүн честиттилер. Полицейскийдер онна баһарнайдыр бүтүн андыйдага хетти сонюларгар саха сирен командада 10 хетти кыгыл онна 2 үрүн көмүс медалялар хетисте. Күрөктө Испания куратыгар болан аспыта манна 30 дойдуттан үс тыгынча кереңге кие 6 10 көрүнгө илин келин түстө. Россия тустак министерстветтин командатын составыгар саха сирен 14 представителе кирбиде кенелер көңүл тустууга, боксага, кикбоксинга онна чепчек атлетикага кытындылар. Бу анюга бастын көддөрүнү Ирина Осипова сетисте. Чемчек атлетикага Ирина Хаманда тыгар түйөт кыгыл онна бир үрүн көбүс медалдери агалла. Первый раз пробовала мне Европа, была демин нырттык настрой там, тем более мне тем хайны бы хайжар там, тем үлөм быгыгар, оннан кыйга жулурдах бар бутым. Мен кырык тегитлер наха үчүгэй биге болан арагына регионнар тамуктар деп себит, тим себит, холобра кырдык. Бэби дойду бутун көмүс күбүт сахабыт сиринере болбата, оннан Россия командасы сүймөдүн бир рети мен алган чейс. Мучаска сонун мудетин ник көрсө кадири.